Haino hailam sogo khajani takote bukuk songrono somung channel tinike tui phejo ko wakbahan songnani hnai amobo thok sara phaiding kan video pa esak norok nai tong dike norok nugui manana bahike ang thok sara wakbahan song nahade ekdom bahan mamang chinno ga subu pham sanai kere hine nai bahan mang beshirbag pajong ke bupham onek kom nahadi norok nugui tong khana bupham koyekta se ke tai jotono bahan mamang ke phade obono poriskar ke sui na ganai puila tei bai belai no kaham kai suna nagon 3-4 বার পরিষ্কার kai sunai abono nahadi obo haike moslin nor bupham nugui tong nahadi bupham bo kun phan bukur sida soy bupham simino inga bupham bai no songnai abo haike ingai ekdom nahadi busuk kaham nor nugui tong bupham kaham ombai no songnai ta oboni thok tikhlai songnai o bupham ne thok no tikhlai nai abo haike nahadi poriskar kai sui na kha wakbahan no ke taba ang bupham no ba alada kai ri rekha oboni na thok tiklanya ne karai tung khabang tabuk orobori disne bupham no wakbahan bupham na hade omsu je bupham tong mane jotono ri rekha obno tabu yok nai mane emti ke kathi bai kolmang tong khang kai thok nong khornai te bini ke ei kona hadi mo haikeno kokoli tong nai kol ya hangkai khamai thangna jaga horbo kisa medium khaina tonkha hor kabang kai khamai thangai thok rong nongkhor yang na saban bage hor kom khaina norok kokoli to tongdi je thok nongkhor ya sakta aba haikeno na hadi ang kokoli tongkha kisa kaina kokolo na hadi kolmang thok nongkhor ka ke bonote bati khlainai ke agini bor rok hanga ke omo haikeno wakbahan no mane nogoriya dibe agi to nogor wagri hongkamte hai bupham no kai oba haike thokti khlai oi botolo khe daina rogo ge ulo awang rok seri jawo chakhai rogo ruwo oba haike ekdom mui thogo tagi chakhai rok thogo abon bagi ge o thok bai awang rok seri jawo ta angka mo haike tabo khaina rangnai rok kri khaone kom no borok ge oba haike nahadi busuk thok kabang ma nongkhor ka bupham rok chamai mangkha nangkha ka obono jotono thok tiklai ma nongka angkai ta kisa thok bang khangkai no o bupham no tisai khibisinai asuk joto goli bakhengke raino onek thok kabang mangnai blaba bagai gang odek ta kisa yokhaino tisai khibsinai ta ka nahade suk thok kabang tikman pore ang bupham no tisai nakha ke tabo o jaga or pias renai pias ang thaitam no helep ka koto thaitam pias kuchi ke helebai rekha noro nangkha asta mosla robor na kheri mano puila ka kheri liya pias no sakang ri rekha ka tabu obono pias no kisa kolei kisa kacha khlainai ta pias no abo haikeno nahadi pias kisa saksi ngi norom ngnani bagai saksi ngnani bagai noromai phaikya sijagi tongo pias oino color ngi hemani bagai ke yang nahadi saksi kha baksa kacha kha o jorawo mosok thang tarpore hasing risum khuljagno ri rekhata ke ri rekhang ka bono kol nai kole kaham kai mosoroni kuthung bahar rohonai taisa pias bo kaham kai moji nai ta abo haikeno kol nai kaham kai mufunai ke o jaga na hade mo haike ang bupham no batai seri rekha mane goli phana tongthu hnai te moso be baksban cherjak tongthu hnai na hadi srapung hai ingkha mosoro mane o jorawa ang taisa bupham no bo ri renai gele phan thangtung haya kai mane bupham kai ban ngi tongthu hnai na ang bupham no mosla baksa yok khan nang ka thok nongkhornani bagai thok ban nongkhor siteng hnai ri rekhata ge amo ri remai mane yagulo na hadi kolei naikhangkai obo haingka srapung haingka mane mosoroke srama haingka tangka jora hor kom khairenai mdi srapung kanyo mufuna nango mosla no ke nahadi hor kom khaike angkai bini bono kaksai phayo ta srapnani chengkhangkai noro hor kom khair dingke bini bono kagai phayo ta ke nahadi mo haike sakagai re bayu kha angke tabo jora powder mosla rene ang puila sati 1 chamuch renai sati 1 chamuch yagulo jira powder 1 chamuch rekha ke tak doina powder rwana kisa doina powder bai yagulo ke kashmir mosuguri no kisa ri rekha bonum bage obono tabu kol nai kaham kai mix khainai o mosla rok no bo mufunai kuthung bahai rok rohnai ta aba haikeno kolei nahadi ekdom kashmir mosuguri hingkai mui color kheno naitho khayo ksa khayo kintu boyogya noro yok narok ta kiri jagdi kashmir mosuguri hingkai khaile
কালার সিমি নখরতা মুইনো নাইথো খাইও তা আবন বাগে কে তাবো জরাও যত মিক্স খাইবা কে আং টমেটো রে টমেটো ঠাইটাম no ang chikon ke helep ka dati goli na bage noro nang khange kolo kolo khapane helep ri mano kokkorwi gang khe tomato no kisa goli ri nana ni hne puila sakang goli ri nana hne tomato ni chikon ke helep ka ta ka tomato re bai mane ya gulo ke na die mosla rok srap jago kunung ya tak tomato baksa hane goli thanai ke o joraw ang tabo som re na ang som ri ya kho tabo khe som re na som ek chamos ompore taisa ri phirena 2 চামচ রে খা সম 2 চামচ রমাইয়া গুলো কাহামকে তা কলনাই টমেটো রুইনাই সম রখাংকে টমেটো দাতে ন গলি থাঙো তাংকে তাবো অবনো কাহামকে কলাই মিক্স খাইयै হর কম খাইন বনো খলবই তনাই টমেটো ন তামবাগে হিংকে গলি নানি বাগে তাংকে ফাববাইনে ব নরমই গলি থানাই তা ম হাইকে না যতন টমেটো ন মিক্স খাইকা খলবই রমাইয়া গুলো খুলগই নাইগেরা নাই nahade mo hake butui nongkhorka nor hor kom kutung mani sijagi tongo nahadi oba hake kokoli rena nango ke srabai khamna je ke kisa srapung pruno kolna nango ta mo hake ke nahadi tomato to goli no hai tongkha mo hake no mosla no srab kol hke je muibo tesangi thokna ne aban bagi nahadi aba hake na tomato no goli rena nge kaisa koimong noro ni thani noro jodi na ani channel ko talangai tongkha ke noro ani channel no subscribe khaire di tan video no like di tai share khai di nong ni friends tai family rong no noro ni hamjamang belai no nango signo hambai nahadi obo hake no goli kha tai kisa misa tongkho abono mangso bibakso no goli na ke tabu wakbahan sujang no ri rekha ga koyekta bu pham tongkho bukur gananga bo hangkai gang alung no bori rekha wakbahan bai alu kheno mili wo thobo thogo mangsorong ni alu hangkai tok bahan panang thang wakbahan no panang thang alu hangkai belai no thogo jrai robo thokjago ga angbo thokjago aban bagai alu ri rekha kaham kai mosla bai mix khaina nai mix khai re bai ne mix khai kholop nai tabuk mangsoni besakni butiti khlainai ta kholobai re nai koli re bai ke jotono mosla bai mix khaike tabuk kholobai re nai mo haike thumui akoi kholobai ri sinai ta kholomani yagulo khulugi nai kha na hadi mo haike tui phaike butui ke tabu khai hor kabang khai no ruwi songmang ka karon butui nongkhor kangkai puila phuru hangkai butui kri ni bagai tare no khamai thanai je hnai na hade busu buti kabang mang kha kholobai haino haita se khulogoi kol khangkai asu buti kabang man nongkhor kangkai tabo butui no phoranai ta o butui no phoranai o butui ranya sini mui butui re khangkai mui rok thogyango kintu o butui no ekdam karan khai phoranango thok chere na nango afro sen noro mui butui re di hingkai se ekdam mui kothok ngai thango ta afroka ge butui ranya sini rok mui butui re khangkai mui thogyango ta abo hai tungsisi bahai ngai thango aban bagai ke taisa haino hai na hadi butui rana ni cheng khang ke taisa kolyang haino hai kholobai re phiu nai na hadi khulogoi nai khang ke thok chere angkha na hadi thok simi se kasai tongsu nor nugui tongkha ekdam butui karanang suka obo hai ekdam dry angkha srapna bosi angkha hingke thok ro kasaka hingke tabo ojorao mui butui re sinai te tabo kisa kaham kai koli mui butui re nai na hadi ang ti kutung re khana ro nang ka tui thanda panor di tui kutung re khaiba date no mui munu taban bagai hingke ang mui butui re kha tabo kono koloi re nai mui butui re mane koli mufunai obono taisa kaham kai butui rok ta kisa phoranai ta gono khlai khibnai taisa haino hai nahadi tui kutung rama ba logi no kutung na ni chengo tui kutung ngkai dati no mui muna layu ta ke nahadi kutuk suka ekdam norong nugui tongo kutung ma balu kha butui boran kha ke hor op khai ke hanke o mui butui haino hai taisa gonongi thangana abon bagai ke tabuk srapsa kutung mani yagulo ang hor op khlai de sinai nahadi koli nai phika hanke taisa haino hai hanke ekdam gonongi thangka nahadi mo haike mangso rok chikoni munbai khe tarpore butui rok ekdam grabbing kha nahadi tabo hor ob khaire ka alu bo nahadi ekdam kiyok jak ekdam
एकदम kaham ka subuk ka kiokja aluk bo nahade botui bahai gon ongi thangka belai no kothok o bahai ke sa khangka kai ekdom ready ngi thangka chanani bagui nahade ang kaisa batio khoksai na kha chanani bagui khakhaya norok buji mankhana thok kwrwi wakbahan songmani bwsuk obo bahai no thok bai songma hai no belai no kothok wak bupham bai songmani ge khakhaya norok buji mankhana norok chaya khongkai chainai dim tikhai tinini bagui sungning siteng norok bai haino hai malai phinai taisa next video o asuk no hambai।